Find your inner peace, move on and stay focused. Popular billionaire Obi Cubana wife, Luch Ibe, don come finally advise May Edochie after she returned from her UK tour. My people, this one dem dey call women supporting women. The way Luch Ibe really guide say advise May Edochie, because up till now, she still dey imagine say this na Yul marriage, like marriage wey e be say everybody dey look up to. The way Yul Edochie loved his wife, they started from their uni days, just like her and Obi Cubana. See, guys, according to Luch Ibe, say marriage wey love no dey no go produce four children. May Edochie endured in this marriage. She sacrificed everything a good and virtuous woman need to sacrifice to make her husband a successful man. And all of a sudden, another woman from nowhere just come break this beautiful 18 years of marriage. Anyway, guys, Luch Ibe let May Edochie know say make she realize say the only thing that can keep her from her destiny is her alone. Yes, so for life, everything not supposed to just be men, men or man. Say ever since when Yul Edochie take the path of polygamy, see how May Edochie life turn around. She don finally advise May Edochie to stay focused, make she get her inner peace, make she no allow anything whatsoever to deprive her of her happiness. Happiness is indeed free. Make May Edochie know say she's an inspiration, a role model to women and most especially to her beautiful 17-year-old daughter. I mean Danielle Edochie. Danielle Edochie is so proud of her mom. Every time, Danielle dey let us know say her mom, May Edochie, is one of the strongest woman she know. Anyway, guys, I so much love the way most influential and important people support May Edochie. All of them dey behind her. Yes, guys, just as una know, Obi Cubana and his wife, they took a little vacation before Xmas to Toronto, Canada. And guys, this matter come touch Luch Ibe say this UK tour wey May Edochie go, supposing say both of them, like she and her husband, Yul, still dey in good terms, definitely na both of them go go for this vacation. Unfortunately, the devil don finally succeed to separate them. One thing I love about Obi Cubana and his wife be say they are so stick to each other. Yes, so any man wey e remember you when everything don suburb, say everything don dey okay with am, and that man dey always praise and appreciate you. That man indeed is a God sent. That na wetin Obi Cubana dey let everybody know concerning him wife, Luch Ibe. Say he can never trade her for nothing. Same thing goes to his wife, Luch Ibe. That's why e dey pain her say now, supposing say May Edochie and her husband dey together, all this success wey May Edochie as well dey enjoy now, all the fame, all the brand wey she dey represent, wey she dey do endorsement for, definitely Yul Edochie suppose dey enjoy am too, because whatever belongs to the wife belongs to the husband. Unfortunately now, everything na only May na im dey enjoy am. And yes, guys, Yul Edochie don dey lose connection. People wey e first trust am, wey e love am. Why? Because he was a faithful man. He was a married man. Now, those people now no dey regard Yul Edochie again. Well, Luch Ibe let May Edochie know say this is the birthing of a new movement. Make she move on with her life. If there is any possible means wey she and her husband, Yul Edochie, go take reconcile, then make she do am. But if not, because she cannot force May Edochie on what to do. They say na who wear shoe, na im know where dey pain am. But make May Edochie move on. Like, make she get her inner peace and make she stay focused. Make she no dey distracted at all, because God don already bless her. Ah, my people, I so much love these people. I mean, Obi Cubana and his family, AY Makun and his family, the way they dey for May Edochie. Na these strong people wey dey beside this woman, na im no make May Edochie really enter the pre-pre o, e no easy. Just like wetin Luch Ibe talk say, supposing say this marriage was not going well, four children for no come out from it. May Edochie and Yul, they were a very respectful couple wey everybody dey admire. The way Yul Edochie dey flaunt May up and down. As you guys know, Obi Cubana and family with Yul Edochie family, they were friends, just like family friends. They always go to events together, and that is why all of them still dey at shock at what Yul Edochie did to his wife May. Person dey pray o, make devil woman no enter their marriage, because the way really Judy Austin take come into this marriage, e still be like dream for people eye. How could one woman just come destroy beautiful 18 years of marriage? Wetin dey happen? Well, guys, I so much happy for May Edochie say she no allow wetin happen to her break her. Rather, hey, she became the woman she has ever wanted to. All the hidden qualities and potentials May Edochie hide when she dey this marriage with Yul, today, guys, she don dey exhibit all and e dey favour her. A lot of brands, international brands. As una see am, she just come from her UK tour, and this is just the beginning. The sky is her starting point. May Edochie is going places. She is going global. A lot of people can't really wait to see what May Edochie will become in the future. Thanks to Luch Ibe wey e come let May Edochie know say she's one of the strongest woman wey she know. Say make May Edochie move on with her life, make she dey strong and make she dey focused, make she no allow anything whatsoever bring her down. Guys, this na good advice, as we all know say Luch Ibe na beautiful wife to billionaire Obi Cubana, chairman Cubana Groups, wey don solidly still stand behind her husband, and today dem dey hear her husband name for the whole world. So that na wetin Yul Edochie for still do. E for no allow this big nyash and big breast Judy Austin come ruin this im marriage. And today now, see how this marriage with Judy Austin come ruin im career, ruin im family and everything he has ever worked for. Well, guys, make una drop una comment for the comment section, because you see this world, ha, na very wicked place. So make any woman no come as an intruder, asunder into your marriage, just the way Judy Austin came in between May and Yul Edochie. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Like, everybody still dey imagine what could have led Yul Edochie into this relationship he had with Judy Austin. May Edochie was a faithful woman. She dey there for Yul even when they had nothing. They started their relationship in the uni days. Yul Edochie had no sustainable job. This woman sacrificed everything as a wife and mother. Four children no easy o. And today, Yul Edochie betrayed her trust. Anyway, guys, Luch Ibe and her husband, Obi Cubana, dem dey enjoy life dey go, because behind every successful man, indeed, there is a prayerful and strong woman behind. Luch Ibe say all this thing wey May dey enjoy today now, supposing say she and her husband, Yul Edochie, dey together, definitely Yul suppose to dey enjoy from her success. Well, e no still stop May Edochie. Make she move on. Make she no relent. Make she stay focused, because the world is ready to accept her. The world is ready to welcome her. Everybody now is so proud of May Edochie. The way really she no allow wetin happen to her break her. Rather, it build her.